Hello everyone, tuni in Korean movie Midnight kiti thusim explain ana bol kit tau hite. Korea gam a hin jan sot nungin numei khangdong khat hi anatohna mun a pat in ahung potdoh in, taxi a tou ding agotna ahileh pasal kethoh hon khat joh chu ama sangin ana lut masa uvin, hijeh chun jan noi a chun achangseh in ahung tan ahi. Ama jong achanga ahung jing laiyin van khat hi akoma ahung kikhamin, Dosik kitipa chun agari a tou dingin atemin, hijongle numeinu in amapa chu ahet khah lou jeh in anom pon ahi. Ahileh numeinu jong ahung vaphei kigotna ahileh van sunga pat chun mi kagin ahin ja in, akile hei a ahileh van kot chu ahung kihongin, aman jong ipi thu um ham tia agakhol pet in, asunga chun mithi khat ahin mudoh tai. Chule mi kagin ajah chu Dosik mama ana hi in, numeinu chu amanchah kheh in van sunga chun akailut in athat peipei tai. Chujouvin mi phalou pun jong police ho chu akol in, police ho ahung lhun phat uvin kicha tah dan in aumin, chuin amitha teni umna lang chu akoh in, amani chu natong mi ijat ham khat in ana tha pet u agamu dan in aseiyin ahi. Scene abanin Kim Kyung Min kitinu chu help desk a na atoh pet chu ahung kimu in, amanu hi mi pao theilou ahin, hijeh chun ama banga apao theilou ho chu video call in akithopi jin ahi. Ahileh customer dang ho bang bangin ama customer abang khat chu mi khanse tahtah aum jiuvin, middle finger jong ahin vetsah jiuvin ahi. Company a anatoh khompi ho toh restaurant a ana neh khom pet uvin, pasal ho chun a eng engin adai jiuvin, hijongle amanu chun aseiset nau chu a lips uva konin amandoh thei in, aman jong alethuhna in kinuisena sign ho chu alebol jin, hijongle aloi ho chun aphatseina dan in akilah jiuvin, akitai thei lheh jiuve. Chujouvin aman jong ama bang banga pao theilou anu chu anatohna apon khoina muna pat in agapuidoh in, hiche lha a anatohna muna asum mu ahoi jeh in anu chu akipah lheh in, hijeh chun vacation a che dingin ati lhonin ahi. Alangkhat a Choi Se Young kitinu chu a in a pat a athima kigohdoh ding agotna ahileh, a upa John Tak kitipa chun ana muchet in, anu le apa athi a pat in a upa in anaonu chu phatah in agahchah in, hijeh chun amani jong anaonu kivon dan le in ahung lhun ding phat ho a chun akinel ji lhonin ahi. Ahileh ama jong adongmapa toh date anei pet lhonin a upa message ho chu adonse pon, chule in alhun ding phat in agalhung tapon ahi. Hitia a phone kisan alah lou jeh in John Tak in anaonu chu agahol tai. Jan sot nungin Dosik jong mi that dingin agapotdoh kit tan ahileh, chupet in Kyung Min in anu chu alarm post umna koma adalha in, car park na ding hol a ache in ahi. Dosik in hichu amu phat in Kyung Min nu chu tha dingin anungnung ahin jui in, hijongle lampi a Se Young toh akipel phat uvin Se Young joh chu bolchah ding agot tai. Chuin ama jong alhai jal in Se Young chu aga attack tai. Hinlah nupinu chu ana ngon jeh in thilsoh chu ima ahepon ahi. Nungahnu chu mun khat a adalhah jouvin aman jong nupinu chu attack ding agot kit tan ahileh, chupet in John Tak chu ahungin nupinu chu ana kihoupi in, kanaonu namudoh am tin alim avetsah in, hijongle nupinu in ahetlou phat in ama jong ache peipei tai. Kyung Min jong anu umna langa ahung pet in muthim a pat in kengkoh khat chu ahung kisepdoh in, chule ana ngon vangin mi kithopina ngaicha a apen gin chu ahin hethei in, hijeh chun ipi thu um ham tia agache a ahileh, Se Young chu thikai dehduh in ana um in ahi. Aman jong Se Young chu kithopi ding agot pet in Dosik mi phalou pa in anung langa pat in attack ahin bol in, amani jong akibon lhon tai. Se Young kithopina jal in Kyung Min jong anahna in ahung kitoldoh in, ahung jamdoh in ahileh, lampi a anu amu phat in aman jong anu huhdohna dingin lampi langkhat joh a chun alhai phei tan ahi. Ama jong parking mun lama chun aga kisel in, ol ol in gate umna langa chun akikhin phei tai. Aman jong gate chu hon ding agot pet in, Dosik in achaloh gin ahin ja in, akom ahin jon tai. Kyung Min in gate chu ahon a ahileh, chain in ana kihen beh in, hijeh chun kot chu ahong len thei pon. Hijongle migong ahi jeh in anahna in akitoldoh in, Dosik vang chu akiket tapon ahi. Chomkhat jouvin ama jong a car sunga agalut in, anu chu akol in, alarm umna muna chun neina ngah in atin ahi. Ahileh call atha tha in Dosik chu seat nung langa pat in ahung potdoh in, chemcha khat in Kyung Min chu agih in, gari chu atolsah tai. Chupet in Kyung Min jong pam langa lhaidoh louvin car chu hattah in atol in, bang apot ding kon cha in akham chot jeng in, phat kilem pet cha chun amanu chu ahung jamdoh kit in, Dosik in ahin del kit tai. Kyung Min chu hattah in alhai in, anu kom agaphah phat in alarm button chu ameh ging tan ahi. Hijeh chun Dosik jong akicha in ahin nai ngam tapoi. Numei teni in police ho anga pet lhon in Dosik jong a van umna langa chun agache in, Se Young chu agasel jouvin, avon le a hairstyle ahin kikhel gangchan in, Chujouvin numei teni umna langa chun khohe phalou bangin aga che in, lukhuh le mask ana kiboh jeh in Kyungmin in Dosik chu mithatpa ahi lam ana hethei pon ahi. Aman jong kanaonu hola hung kahi tin akilep in ahile, Kyungmin in Seyong upa ahisah in aumna lang chu akoupeh in, Seyong amuna muna chu che ding agot pet uvin police ho jong ahung lhung chet uvin, Kyungmin in aseina muna chun koima amu pouvin ahi. Chuin security camera chu check bol ding ati uvin ahile, chapang kethoh hon khat in beri achep nom jeh uvin camera chu ana heimang uvin ima akimu thei pon ahi. Chujouvin amaho thum jong report bol dingin police station a ahin pui uvin, ahile elevator a aum pet uvin Dosik in abag a chemcha chu ave jin, chujou tengle numei teni chu ave lhi jin ahi. Hichu nupi nun ahet phat in achanu jah a, anaonu holmo a iti dan a neokhat cha jong lunggim lou ham tin aginmo thu chu aseiyin, hichu ahet phat in mithatpa jong kithemchanna dingin abag a pat in phone vom khat aladoh in, kanaonu in tutu chun eihin text e, namimu nu chu kei nao hiponte tin asei tai. Kyungmin in police station a statement apeh jou phat in police pan, mi phalou pa chu amel le atahsa put beh akihet lou a ahile iti kiholdoh ding ham tin aseiyin ahi. Chupet in police station a jukham khat in Dosik chu nuise tah in ahin houin aseise tan ahi. Chuin ama jong twi kitunna mun a chun ache in, twi don dan in akilep in police ho jah kham lou cha khat in jukham pa chu aga phin tai. Hijeh chun amapa chu alunghang in Dosik chu ahin bo tan, voh ding ago tai. Chupet in Dosik sakhao a pat in phone kang khat ahung kileh lha in ahi. Ahile police hon jukham pa chu mun chom a ajondoh pet uvin, Dosik in aphone chu akile lah in, chuban in Kyungmin statement peh chu check bol dan in aga kilep in, amin le achenna mun ho chu aga khol tai. Ahile chupet in nupi nu in achanu jah a, iti dan a hichepa hin phone ni tah anei ham tin aginmo thu chu aseiyin ahile, Dosik in akihoulhihna hon chu ahin he in, nangni hin ipi thu nasei hon ham tin adong tai. Kyungmin in ima kasei hon poi tin lekha khat in ajih in ahi. Chuin Dosik in nupi nu kom chu ajon in, abag sung chu akhol lele in, ipi lo a pha ham tin akigel lai tah in, Jontak le police khat chu ahung lut hon in ahi. Jontak in anaonu aholmo thu chu police pa jah a aseiyin ahile, police pan Kyungmin in aseinu toh kilou asah thim jeh in, alim chu vetsah dingin asei tai. Dosik chu amu khalou dan in aum in, hijongle Kyungmin in Soyun lim amu mu chun ahepei ngal jeng in, police ho chu aseipeh peipei tai. Chupet in jukham pa chun ahung suboi kit uvin, hijeh chun police hon aga jongdoh kit tauve. Amaho jong achanga aum pet uvin, Dosik in nupi nu chu agih in, nacha lou a ahile nachanu katha ding ahi, atin, abag a chemcha chu avetsah tai. Hitia aman jong Jontak le Kyungmin chu sutlih ding agot pet in nupi nu chu anana in ahung peng ging in, hijeh chun Jontak chu ana kivengdoh man nana in ahi. Numei teni chu police ho kou dinga alhaidoh hon pet in, amani jong police station sunga chun akina hon tai. Dosik in anaonu abolna ho chu asei phat in Jontak jong alunghang cheh cheh jeng in, mithatpa chu avoh kit in avoh in, hiti chun chemcha khat toh alol chu asubet in, anaonu umna chu adong tai. Hiche pettah chu police hon ahung tohkha chet uvin ahile, Jontak chu mi phalou pa dan in agel uvin aman tauve. Chujouvin Dosik chu alhadoh uvin, numei teni le Jontak chu police station a aum den uvin, police hon athusei u chu adih adih lou security camera in check abol uvin ahi. Chomkhat jouvin Jontak in anaonu chu agahol kit in, chule numei teni chu police hon a in hon a agathah hon tai. Amani insunga chun light sensor tamtah aum in, a in hon a mi ahung ji phat le light chu ahung vah ji in ahi. Amani jong hitia room sunga aum pet hon in light chu ahung vah tan ahile, jan asot tah jeh in amani jong akicha hon in, hijongle anu natoh khompi nu chu ana hi in, amanu chu von la a hung ahi. Chuin nupi teni jong bag in von ho chu akhaidoh hon in, Kyungmin chu achang in adalha hon tai. Hiche pet in Dosik jong a room sunga ana um tan, ahung lam akihet louna dingin pam langa sensor ho chu ana sukeh tan ahi. Chuban in aman jong insunga sensor kikoi jouse chu abonchan off abol tai. Hitia khohelou beh a Kyungmin in Jontak chu a text pet in, Dosik in aheicha in ahin tu kigo in, hijongle akon chet in numeinu chu akidaldoh man in, room dang khat a alhailut vangvei in Jontak chu a text tai. Chuban in anu chu message athot gangchal in, in hung kile hih in, tin ahil in. Hijongle anu in ajah a, in kahung lhung man ta e, iti dan a kot kihong ham, tin ahin donbut tai. Chuphat in aman jong kot kidouna ho chu ol ol in aladoh in, anu chu gakithopi ding ago tan. Ahile hiche pet a message hung kithot ho chu avet vet na ahile, spelling dihsel a kijih chu anu message dang ho toh akibah lou dan ahin hedoh in, Dosik in anu phone a ahin text ahi chu ahet toh kitoh in mithatpa chu kot a ahung doh in, akhut ahin tuh in, hijongle numeinu chu akitomdoh in kot chu akilkhum tai. Dosik jong kinga dih louvin heicha mangcha in kot chu tuh hong ding agu tan. Chuphat in Kyungmin chu window a pat in akikhai lha in, nen kikholna mun a chun aga chu tai. Chujouvin ama jong kholai dunga chun ahung jam in, Dosik in ahin del kit tai. Hitia akidel pet hon in Jontek in ahin mu hon in anung hon chu ahin del kit tan ahi. Phat chomkhat ahung lhai jouvin Kyungmin chu mun khat a jamna ding helouvin a-oh den tan. Dosik in ahin nai got na ahile, Jontek jong ahung lhung chet in ahi. Chuin Dosik chu chem in ama le ama akisun lih go in, athi a ahile, Jontek in anaonu umna ahet lou ding jeh chun ima alo thei tapoi. Hitia Jontek jong lungkham tah a akigel pet in Dosik in anaonu umna location chu phone in ahin thot in, koi joh nahuhdoh ding ham tin akilhensah tai. Chuphat in aman jong Kyungmin henga ngaidam athum in location mun joh chu adel tan ahi. Ahile ama jong location chu aga lhun phat in Kyungmin te in ana hi in, koima ana um pon. Dosik in ajou a alhep ahi chu ahin he tan. Chule nupinu chu toh aga kisutu hon in ahi. Alangkhat a teni jong akinah hon pet in Dosik in Kyungmin chu chair khat in toldoh anom bet in, Jontek chu akol in, athusei atahsan jeh chun a eng eng in ahou in. Hitia akigin lou pet in Kyungmin in miphalou pa mai chu vut in asekhum in, ahung kitoldoh in ahung jam kit tai. Ama jong van umna mun aga lhun toh kitoh in, Seyong chun chemcha khat ahin kichoi in, van a pat a ahung kumlha in, kithopina athum tai. Alangkhat a Jontek le Kyungmin nu in Kyungmin chu aga hol hon in, hinlah aga mu jou hon tapoi. Miphalou pan jong van sung chu aga check le Seyong chu ana um tapon, numei teni chu ahol lele tai. Kyungmin le Seyong chu dustbin panga akisel hon in, chuphat in aman jong Seyong mu dingin message ajih in, a upa in ahung hol thu chu asei in, chule call abol dingin aseipeh tai. A phone chu Seyong ape in, chule chemcha chu akichoi in, Dosik akinunghei pet in ama jong alhaidoh vangvai in akisel tai. Hijongle miphalou pun Seyong kiselna mun aga mudoh ding phat in ama jong akiselna a pat in ahung potdoh in, post chu ateh ging tan. Dosik in amu phat in ahin del kit tan. Chuin aman jong alarm chu ameh ging in, town sunga chun lhai ahung kiteh kit hon tai. Seyong in a upa jah a aumna asei phat in ama le nupinu in aga huhdoh hon tan ahi. Aman jong Kyungmin in ahuhdoh thu chu asei in, chule ajamna mun lang jong chu aseipeh hon tai. Lhai kitetna jao teni jong khopi sung lang ana lhung hon tan. Kyungmin in genthei tah in traffic chu apet in, akihuhdoh theina dingin mihon lah a chun aga lhailut tai. Miho koma chun kithopina athum in, hijongle aham theilou jeh chun koiman athusei chu ahethei pon. Dosik ahung nai cheh cheh phat in aman jong chemcha chu akivenna dingin aladoh in, akimvel a mihon amoh vet tauvin ahi. Chupet in alah uva mi khat chun police ho call ding agon ahile, Dosik in akham in, ama hi kanaonu ahin, alungboi thim ahi bou e tin asei tai. Chuphat in Kyungmin jong ajamdoh kit in, hijongle chomkhat jouvin police kifelsah tah teni in ahin man hon in, miphalou pa koma ahin thah hon tai. Police teni in miphalou pa thusei atahsan hon jeh chun chemcha jong chu alepeh hon in adalha hon tai. Chuphat in Kyungmin jong akap in, hammo sasa in Dosik koma chun atao tan. Lungset tah in neithat hih in, kahin nom nalai e, tin lainat tah in asei tai. Hijongle miphalou pan numeinu taona chu angaipeh tapon. Kyungmin chu muthim lai khat a apoilut in thalih ding ago tan ahile, chupet in Juntek in ahung huhdoh in, pasal teni jong hiche movie a dingin akinahna hon chu third round chu apan kit hon tai. Akinah pet hon in Juntek in Dosik lol chu akolchah kit in ahile, Dosik jong akitoldoh jou tapon, khohelou dan in aum tai. Chuin Juntek in numeinu chu aga houpi in, anaonu hospital a alhut thu chu asei in, chule anu in jong ahung hol thu chu asei in ahi. Ahile chupet in akithi lemsah pa chu ahung thoudoh in, akimvel a glass bottle ho a chun golhangpu chu ateh in, amu amang in attack ahin bol tai. Chujouvin aman jong numeinu le golhangpa chu adalha in, nupinu joh chu tha dingin aga hol lele tan. Aman jong nupinu chu aga holdoh a, anungnung kijuisah ding agot pet in Kyungmin chu ahung lhai jal in chemcha in Dosik chu asun in ahile, miphalou pun akhut teni in ana tuh kha chat in, numeinun asut khah lou jeh chun aphin tan ahi. Hijongle chemcha a ama le ama joh kisut a, miphalou pan asut dan a umsah a, akhut a chemcha tusah ding chu Kyungmin tohgon ana hi dan ahi. Chuphat in mipi hon jong miphalou pan numeinu chu asut dan in agel tauvin, miphalou pa in nahet khel u ahi tia asei vangin koiman atahsan tapoi. Chuin police ho jong ahung uvin, Dosik chu mat ding ago tauvin ahile, ama jong akitom teitei in, hijeh chun meichang ni in akap tauvin ahi. Chupet in nungah gunda nu in a middle finger chu avetsah in ahile, miphalou pu jong alunghang behseh in attack bol thotho ding ago kit in, hijongle chupet in Juntek in ahung huhdoh in, miphalou pu jong chu athi peipei tan ahi. Hiti chun ni chomkhat jouvin Kyungmin le anu jong beach a vacation ana mang lhon tan. Seyong le Jontak jong ahung lhonin, amaho jong kipah tah in lim akikap khom uvin. Hichea hin a movie jong ahung kichai peipei tan ahi.